Neukalon hai ayah malam nyoe pah hai, keudeh neueu ureueng meukat jih. Ayah nyang geulawok kacang, nyang geukuet kacang lam su'um-su'um nyan, su'um jaroe bak mita péng keu aneuk. Geutot jagong, geumeukat balon. Alah lawét nyoe kana pumpa nyang nyoe baroekon cit geupruh, pu, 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 geupruh. Man 20 boh geupruh balon, tai geuwoe rumoh meubabah, gah jeugeutôb lé ka teuhah. Tai geupajoh makanan sapeue han mangat lé, pakon bak geuyueb balon, bak pike keu aneuk. Hék that. Udeb kamoe agam ai mi, lagée kartu ATM. Na tom neueu kartu ATM? Teuk tajak bak ATM ban taculok pluek, taculok kartu, ikheun inan ituléh, "Masukkan kode PIN Anda." Lheueh tateugon kode PIN, pilih bahasa. Alheuh nyan siap saldo pulan-pulan kalon ju teuga 50, 50 teubiet teuga 100, 100. Teuga 500, 500 teubiet, teuga limong sijuta, sijuta teubiet. Na nyang lheueh tateugon-teugon hana teubiet lé, saldo anda kosong. Nyan na peue lé tadong i dalam nyang ka jeuet buka pintoe teubiet u luwa. Pakon saldo ka abéh. I kamoe agam lagée nyan meurumpok péng keureuja idéh laôt, meutheun uroe, meutheun ujeuen, meutheun angén. Ban muwoe meurumpok péng 500 ribée, seunang héh, deukem 500 meurumpok. Culok lam dompet, suab, lom tapeuduek lam dompet, tapéh-péh dompet 500 ribée. Ban tawoe trok u rumoh, ka meurumpok aneuk miet neuk jak sikula SD, beungoh ka iteugon kode PIN lé jih phon. Ayah, 5 ribée, ayah. Ceunet, ya, 5 ribée. Iteubiet SMP, ayah, 20, ayah. Ceunet, bak jih ka 20. Iteubiet SMA, ayah, 50, ayah, kareuna na minyeuk Honda hana kuboh lom, ayah, buku na peureulée bloe, ayah, 50. Iteubiet nyang teurakhir lom siab, ayah, lôn keuneuk jak gisa u dayah uroe nyoe, ayah, kitab gohlom na, ayah. Payah kubloe Mahli saboh set, ayah. Alheuh nyan payah tafsir Jalalain, ayah. Padum habéh péng, sang sekitar 200 meunan, ayah. Ka jok keu jih 200, tinggai péng 100 teuk. Bak tapike hinan ka na rukok ngon espresso. Tatamong u dalam, rupanya iteumeung kode PIN lé mai. Ho neuh ikée skincare hana lé. 80 ribée. Nyoe minyeuk pulan hana lé. Gincu ku hana lé. Hana lé. Ban tateugon terakhir saldo anda kosong. Arak jendela payah tateubiet. Neueu udeb kamoe agam. Maka ho aneuk beutingat, aneuk, keu jasa ayah. Hék that kamoe ayah bak kira keu gata, aneuk. Aneuk murit beutingat keu gurée, dubna hék gurée watée ka malém keu singoh. Beumeuyum jasa gurée. Droeneuh ureueng inong beutingat keu jasa lakoe, mi. Hék that kamoe lakoe bak mita péng. Ci neueu kamoe nyang keureuja u laôt, i laôt idéh mi meutuwah. Ipoh lé bakat meujungkat-jungkat 3 minggu lam laôt, meujungkat-jungkat, pajoh bu lam meujungkat-jungkat, toh ék lam meujungkat-jungkat. Cuba neubayangkan. Meusidroeneuh cit neutéh sigoe neuéh lam ayôn, neuyue ayôn bak aneuk bék piôh-piôh ju sabe-sabe, kana lam ayôn pakai meusen ayôn ju siuroe ju inan hinan pajoh bu lam ayôn, teuh sakét ék hinan toh hai teubiet ék neumieu. Teungoh meujungkat-jungkat, pajan teubiet ék, ka saban lagée tanyoe toh iék lam kurnia, teungku teungoh tadong, lé salah-salah, iék meuseuet bak muka. Cuba neubayangkan, meunyoe inoe darat mudah, jeuet tayue peudong, ka peudong bak meuseujid siat, ka peudong bak galon SPBU, tatreun tayatoh ék, tayatoh iék, nyaman. Mai laôt, pane SPBU. Ka hana meuseujid i laôt, ka keu lam bakak nyan ju, bot teungoh ijak, meujungkat-jungkat tatoh ék. Na ék nyang ineuk teubiet, tamong lé lom. Teuh tapeugah meunoe lé ureueng, ipike tapeugah lucu, kan memang fakta, tanyong bak ureueng jak u laôt. Nya kan? Nyan ban hék kamoe agam. Droeneuh ureueng inong lôn kan, lôn sendiri lôn teupeue ureueng inong hék, hék ureueng inong buet-buet that. Buet-buet that ureueng inong buet. Buet rhah pingan nyan, ka sampai kiamat nyan buet teuh. Lheueh tarhah tacok tapeuduek bak rak, ibeudôh aneuk icok lom pingan, siap ka ipajoh bu lom, ka ijieb ié, ka meutamong lom kuto, siat teuk ka rhah lé pingan lom, cok peuduek lé. Nyang keu nyan buet sampai kiamat nyan. Buet rhah ija ka tarhah lé sampai ka ancô ija nyoe, bloe lé ija laén. Buet rhah ija sabe-sabe. Seumampoh lam rumoh, ka that-that lheueh tasampôh na 15 menit, ka ipeutamong lom, ka meuabée lom, sampôh lé lom. Keu nyan buet tanyoe inong kan? Ya. Alèh nyan resiko tanyoe inong hana rayeuk. Jameun resiko ureueng inong paleng-paleng geurhah ija bak mon geucrông ié sab geutarek meusireuk sigoe-goe rhot lam mon. Awai jameun. Uroe nyoe pane lom mon ka pakèk sanyo mon boh. Ka hantom tadeungoe ureueng inong keujadian rhot lam sanyo. Hana kan? Jameun uroe jih hék tatagun bu, siuroe lhée goe, beungoh tatagun, cot uroe tatagun, malam tatagun. Nyang uroe jih siuroe lhée goe tagun bu, uroe nyoe sigoe tagun, lhée uroe tapajoh. Man tapasoe ju lam yong ma keunan meusiaré, tanyoe lhée ti lam rumoh. Maka takheun bak yong ma, ka tagun beuseb keu yong yah gohlom. Jameun tapéh asam ngon batée mupéh, na tingat neuh? Aneuk dara lawét nyoe na nyang hana ituri lé batée mupéh. Nyan meukeunong sab jameun, teukeunong kunyét lagée tapéh silop Swallow han céh-céh. Teukeunong bawang cret lé ipo lam mata, ka peudeh mata. Teukeunong bak asam sunti, meusireuek keunoe, meusireuek keudeh lagée ban moto hana kuat, hana bungong ban. Teukeunong boh tomat, hana tu'oh peugét pih, teutasintop ipoh laén. Teubeudôh tacok, tapeuduek, payah tacok sikin, tatek-tek, takheun, ho keuneuk jak lom. Tatulak teuhi, tatulak rab 20 menit, inan buet tulak lé nyang gura asam ijak ukeue mandum. Rupanya jih hana metik teungku. Mantong manual, payah kuat lé ngon jaroe seumpom lé u likot. Tulak lé lom, ukeue lé lom, ho bék keunan keunoe u likot bak thot. Pah, dudoe hai dipike lé, ho keunan, pak lam beulangong. Jameun. Uroe nyoe ka na blender. Tinggai puliek bawang, puliek kunyét, puliek pupuda, puliek halia, pluek tiek aju keunan, teugon, teng, teugon. Tinggai peugah bak blender nyoe, meunyoe hana céh kupeucéh kah. Sampai teubiet asap, ipiôh keudroe inan. Nyan, kipah angén barokon payah tapot, tanyoe uroe jih ngon kipah, ngon situek pot, uroe nyoe tinggai teugon pakai remote. Nyan neukalon seunang droeneuh ureueng inong. Resiko hana rayeuk ureueng inong. Oh, teungoh geugosok, sya, paleng-paleng resiko sigoe-goe tutong ija. Ban tutong bajée, geucok bajée geumat. Sira geumat nyang gosok ka geupeuleueng geumat, geu-eu teuh bajée geuklik. Geutanyong lakoe, "Pakon, pakon?" "Bajée tutong." "Alah, yo gob-gob. Droeneuh nyoe, nyoe barô sigoe kusok." "Alah, kiban tapeugah teuma? Buta tutong, bulong." Buka seungab, tabloe laén. Ha, bloe laén teupo péng. Péng lakoe. I lakoe payah jak mita buet ilée keu modal. Itu nyoe modal kan klik sagai. Ya. Tagun bu, angoh. Bangoh bu, geu-eu bu, geuklik lom. Ka kupeugah geujaga apui, hai teupeue peuleueng apui ka angoh bu. Buka. Nu lé buka, buka, angoh re lé mok kupeuduek. Buka kiban tapeugah. Pinah keudeh nyan, tagun laén hana peue. Hana lé breueh, tabloe laén inoe. Nyang bloe lakoe bu angoh. Droeneuh puta modal, i mata sagai. Ka nyan sagai. Di resiko ureueng inong ubeuet that. Oh, teungoh geumeusok, teungoh geupeuleueng gosok, geuéh mi teungoh jeuem, teungoh jeuem geuéh, geubeudôh éh, siap geupeubuet lom. Ya, resiko ureueng i kamoe agam, na neueu resiko kamoe agam. Malam jeuet keu supir moto, Hiace, puu, iplueng moto 130. Nyan meunyoe seumpat teungeut kon siteungoh jeuem, sikleb teungeut, siap teupet mata lam seulawah, cret teupet mata, bum, bak seuneupet keudeh lam lueng nyan. Plak jaga, lam kubu. Lam kubu jaga. Jaroe meuraba-raba. Ikheun lé keunet, "Hon raba. Rukok lôn ho." Tho keunet, "Peue rukok-rukok, lam kubu bandua, tak ka keunet." Idroeneuh siteungoh jeuem teungeut, hana resiko sapeue, kamoe agam sikleb mata, resiko mati. Beudôh ék u kok manyang-manyang bak u nyang miyueb cit ka hana mungken ipupah lé ureueng. U kok manyang ék kamoe agam u bak pike keu peurumoh, rupanya siap trok u ateueh kok geulu bak lheueh ujeuen, bak tatarek tukok ro ié meusireuek lheueh jaroe atawa jitamong seureungga, jitamong seurabée dan sebagainya, kuam jikab lé seurabée, u siap lheueh jaroe. Ié dari bak u siap uyueb, meunyoe hana teuhah ceuntra payong, teuhah pintoe kubu saja urusan kamoe agam. Resiko. Ci neukalon uroe nyoe, hai mi eu bèk neueu keunoe ateueh lôn, geuéh ateueh ureueng agam, neueu ateueh ureueng inong. Soe ramé ureueng inong malam nyoe bak dakwah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong, bak dakwah ramé ureueng inong. Bak sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak fakultas soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak dayah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Sipat nyang ramé kamoe agam. Pat lam peunjara. Nyan lam peunjara, lhèe droe ureueng inong laén, kamoe mandum dalam. Tatanyong teuk bak ureueng agam, "Pakon droeneuh lam peunjara, Bang?" Geuseuôt, "Lôn sabu-sabu, Teungku." Man peue jeuet meukat sabu-sabu, awak inong Teungku. Pakon awak inong, HP barô sabe ilakée Teungku. Aku dong pike Teungku. Ilakée HP nyang na boh apel di likot Teungku. Padahai ureueng nyan ka lheueh kupuwoe sigoe iboh Teungku. Ipeugah kon boh apel, boh sutu ipeugah itu. Meuku-meukat sabu-sabu. Barô dua goe lewat ka meuramah Teungku. Han, risiko kamoe agak. Dan nyang saboh teuk agak ka tuha bacut ureueng. Pak, droeneuh peue, Pak, keujadian inoe lam peunjara? Alah, korupsi Teungku. Man peue jeuet pajoh korupsi? Peurumoh ku Teungku. Pakon peurumoh? Moto ilakée Alphard Teungku. Padahai uroe jih mangat that Teungku, nyang kupuwoe awai nyan na Al-Fatihah lom dalam. Pi kareuna ilakée-lakée Alphard Teungku, roh korupsi Teungku, kupajoh péng rakyat, kée-kée ka meuramah. Nyan, tatanyong blah radé lom, pakon droeneuh? Kucue sawét. Pakon neucue sawét? Peurumoh ku lagée haba nyan, ku ilakée nyoe ilakée jih. Rupanya bermasalah umumnya kamoe agam gara-gara ureueng inong. Resiko kamoe agam rayeuk. Nyang keujeuet ho droeneuh ureueng inong, teuneuk woe malam, teuneuk éh malam hai mi, bék awai droeneuh éh, beu awai lakoe teungeut. Beuteungeut lakoe. Teuka teungeut lakoe neuduek siat. Neuduek ateueh teumpat éh, neueu ateueh lakoe. Na lakoe nyang cukôp sayang, teubuet lam laôt, buet lam blang hai mi meutuwah. Kulét geuitam, lé teugeue malam meukuin, keunong geupah angén, ya bah karo, lagée rusa baleue ro lareng. Nyang keubeutingat, neuntée neueu ateueh lakoe meunan, ya Allah. Untông na ka tron Thailand nyoe. Tukang bibu. Idroeneuh mangat mi. I rumoh tinggai. Neuseumeurah uroe nyoe hinan langmon, langmon pakai bubông, na bubông Sanyo. Neugeumosok lam rumoh, neupeubuet lam rumoh hana keunong uroe. Droeneuh ureueng inong neubloe beudak, neuboh beudak, beudak awai uroe nyan putai keu nyang maju Wardah. Uroe nyoe kana SS. Sela Sofi. Hom kau keu lé nyoe lé keu. Ah, nyoe, nyoe. Ban taboh Wardah, taboh putéh muka teupakai, hana keunong uroe. Kamoe agam lheueh muboh Wardah u laôt, meujak lam blang tulak meuteumé, ikheun lé Wardah, "Oh bang, han cocok droeneuh Wardah, Wardi payah neuboh." Ci beutingat droeneuh inong, neumeukawen umu 20 thon, umu 20 barô neumeukawen. Yoh ban lahé droeneuh sampoe umu 20 yoh gohlom neumeukawen nyan soe tukang bi bu droeneuh? Mak ngon ayah, keu nyoe. 20 thon geubi bu lé mak ngon ayah. Uroe nyoe umu 50, nyan 30 thon nyan soe tukang bi bu? Lakoe. Meunyoe meunan 30 thon geubi bu lakoe. Kadang umu 60, 40 thon geubi lakoe. Dan kon éh nan mantong lakoe, sampoe maté neubarô geubi bu. Teuma watée maté hana geubi lé, sabab tageusuleueng-suleueng han lewat lé. Tapi mantong cit geubi nyan barô geubi bu gob. Hai jak bak nujoh kon ka geubi bu gob. Nyan droeneuh, nyan. Dan kon tingkat geubi bu, bajée geubloe, ci neueu lagak-lagak droeneuh inong uroe nyoe, ôk teurebonding neujak lé bak salon, nyak pakai kawat igoe macam putéh lagak, silop ceungklot, nyan mandum lakoe bi modal, beutingat neumiet. Beusayang neuh keu lakoe nyan. Na lakoe ngon pijuet geuh teuta-eu kulét itam teumeukuen malam teubayang tulok nibong bai meukab-meukab di jalan nyan. Lagée pisang salé. Droeneuh that ka keunong kamoe agam kok seunang até neuh. Ni awoe lé keudeh uneuk peugah haba teubi-teubi agam keudroe ku. Beutingat neuh. Lakée meuáh, kadang watée ngon ma teungoh yah teuh jameun taéh bak rumoh bak meuria jameun. Trieng rumoh teuh. Bak meuria keu bintéh. Tena éh malam mupéh-péh, tena angén barô itamong u dalam. Rumoh bak meuria, teunyata uroe nyoe ka tinggai ni di uteuen bayi, rumoh ubé raya geupeugét lé lakoe. I dalam ka na AC i dalam, tinggai teugon thét, teugon remote. Shi, teubiet leupi AC teungku lagée takengon tinggai. I gob laén ka hék ipot droe i luwa. Itanyoe payah talimbot i dalam ka na AC. Padahai watée ngon ma ngon yah teuh jameun kon AC lam rumoh, AC yup moh. Ya AC nyan pih teumeung toh aneuk neuk na yup moh. Ka teungoh malam ang ing ang i deuh yue burong lom jih. Beutingat keu jasa lakoe. Peue lom uroe nyoe nyang ka lheueh geuba u tanoh suci, lé lakoe sigoe dua ka lheueh geuba umrah, beutingat neuh. Lakoe nyan ba lôn u tanoh suci, ngon yah neuh jameun jangan ka u tanoh suci, u tanoh mirah hantom geuba lom, padahai empat i lok ikan di matang. Nyang na geuba cit u tanoh anoe tapi. Beutingat nyan, nyan itulah bersyukur. Maka nyan berterima kasih kepada manusia. Jareueng ureuëng trem berterima kasih. Maka nyoe keuh konteks maulud ini terima kasih, syukur kepada Allah geupeulahé Nabi Muhammad. Lagée contoh meunoe, Teungku Imum, nyang soe na terima kasih keu Teungku Imum. Teungku Imum, meusti masa jabatan gobnyan 5 thon, 5 thon Teungku Imum. Hinoe di uteuen Bayeue nyoe, padum reutôh boh KK. Na KK meu-700, 700 kepala keluarga. Teuma meunyoe 700 kepala keluarga, tamah peurumoh geuh. Kan keu tujoh tujoh 14 ka 1 juta 400 droe ureuëng. Ahli nyan tamah lom aneuk miet lom, cit taeu teudumna jai ureuëng di uteuen Bayeue. Teungku Imum sidroe geuh. Nyan teumaté geutanyoe, gobnyan seumanoe. Seulama gobnyan jeuet keu imum padum reutôh droe ka geuseumanoe lé Teungku Imum tanyoe. Nyang ubena nyang hadir malam nyoe nyang di uteuen Bayeue nyan punggong droeneuh ka lheueh kontrak ngon Teungku Imum. Sai maté droeneuh cit jaroe Teungku Imum lam punggong tanyoe. Lé nyan punggong teuh kalon teuntée béreh mandum. Na nyang meukurab meunan. Meupeurumoh teuh hai eu lé. Ikei peurumoh dak meujeuet tatuka, tapeubloe keu brok-brok. Tapi Teungku Imum nyan jatah gobnyan. Adak meudeh 5 thon ka geuduek keu Teungku Imum, na nyang geupiôh Teungku Imum. Apa balas jasa kita kepada imam? Adak meudeh keu na takheun meunoe, hai tapéng 100 ribée sapo, 100 ribée sapo, ya peusapat péng nyoe, peusapat péng mandum, sua peusapat péng. Nyan ubena péng nyan tajok keu Teungku Imum, Teungku Imum sakét dan sebagainya, tapeuubat. Tabi hadiah Teungku Imum 5 thon ka neuduek imum. Peue lom nyang jeuet keu geuchik? Nyan meunyoe seumpat 700 boh KK, 700 masalah nyan, bak geuchik seumiké sidroe. 5 thon, bak geupike keu tanyoe di uteuen Bayeue, na ureuëng meu-2000 di uteuen Bayeue, beureutôh ulée Pak Geuchik. Ah, Pak Geuchik. Aneuk muda imeu'en bola bak lapangan, imiyueb, i Pak Geuchik lapangan ateueh ulée ka iduek. Uh ulée bak seumiké keu masyarakat. Dipo nyoe peugah meudeh, dipo jéh peugah meudeh. Jameun jeuet keu geuchik mangat. Geujak u blang Pak Geuchik na geuseumula meupadum mah-mah Pak Geuchik. Beudôh masyarakat, yak koh padé buet masyarakat. Yak angkot padé buet masyarakat. Malam iceumeuleho ramé-ramé bak rumoh Pak Geuchik. Di ureuëng inong singoh geujak lom geujak krui padé ata Pak Geuchik. Nyan ata geuchik ata imum. Trok bak keunan seumiké. Jameun geubeudôh geuchik siap geujak bak keudè. Siap bak geuduek Pak Geuchik. Nyan meuteuga-teuga ju peugah. Ié keu Pak Geuchik, lôn bayeue beuh, bék kacok péng beuh. Bang geubeudôh Pak Geuchik na geupiep rukok. Geutanyong lé Pak Geuchik, "Ah, padum péng?" "Ka béreh Pak Geuchik, neujak ju keudeh." "Kon padum péng?" "Ka béreh." Tapi sabe ka béreh, pakon? Ibayeue lé masyarakat. Nyan ban jihoreumat Pak Geuchik jameun. Uroe nyoe meunyoe geuteurimong, geutamong Pak Geuchik lam keudè, meunyoe galom geuteubiet gobnyan hana teubiet ureuëng. Bang geubayeue Pak Geuchik mandum barô ibeudôh. "Ka Pak Geuchik beuh, makasih Pak Geuchik beuh." Meunyoe tapeugah nyoe, ikomen lé ureuëng, "Geuchik lawét nyoe kana péng desa." Ya kan? Lôn tanyong bak droeneuh, ubena nyang ka teuingat droeneuh di Aceh, geuchik nyang treun dari geuchik, hana sit dasar droe geukaya. Hana sit dasar geuchik nyan ureuëng kaya awai, tapi geuchik nyan ureuëng seudeurhana, tapi teugeupiyôh gobnyan geuchik kaya raya gara-gara geuduek geuchik, padum droe na di Aceh model nyan. Hana. Peue lom model nyang teunak-teunak geuchik, trok bak nyang uroe nyoe keu ureuëng agam ureuëng inong, "Kupaléh droe-droe, kupaléh geuchik!" I geuchik hana ikée hana kuteupeu baru kuteungoh lalu hop nyan. Buka. Nyan teuk viral lom nyan. Preh-preh lom. Pokok jih roh ku gara-gara nyan keunan lawan tapi. Nyan eu hék geuchik. Kan mangat jeuet keu geuchik, hék that jeuet keu geuchik. Darurat militer nan eu udeb Pak Geuchik. Lagée boh trueng lam jié. Ibeudôh awak TNI malam, ibeudôh Brimob malam, ibeudôh Kapolsek malam, ibeudôh yak rawon lam gampông. Nyang geuchik tanyong, poh 3 malam yak peugah Pak Geuchik. Salah bak geujaweueb geuchik, igantung bak takue, igantung geuchik. Awai, nyoe ceurita awai. Lheueh Pak Geuchik, bum, lheueh Pak Geuchik. Geupike Pak Geuchik ka seulamat. Ibeudôh teuntra iwoe, itamong GAM. Geuchik cit seutat. Salah geuseuôt, bunoe bak takue igantung. Ibeudôh lewat nyan igantung, lewat nyan igantung. Pokok jih geuchik lom keunong. Nyoe kan peugah ceurita, nyoe ceurita awai lôn peugah ata ka lheueh. Kan lagée boh trueng lam jié rat déh, han geutuoh peutimang rat noe. Uroe nyoe bak geupeutimang masyarakat lom kueh. Na model ureuëng poh 3 malam mupake, geuchik yak peugah nyoe kan. Poh 3 malam. Ngon peurumoh mupake. Yak tok-tok pintoe teungoh malam rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Ipak geuchik teungoh na keugiatan geuh. Ka ho laén lom deungon nyoe ka ipeupaké lom ngon geuchik. Ipak geuchik teungoh geubuet surat, teungoh peungeut surat gob, ho teuingat nyoe. Beudôh bak geuchik, "Alaikumsalam," geupinggang ija-ija bak geuchik, bajée kawöh han geudeungoe tu. Troh bak babah pintoe rumoh geutanyong bak geuchik, "Peue? Meunoe bak geuchik, na peureulée bacut bak geuchik." Geukheun bak peurumoh geuh, rupanya dua ngon peurumoh geujak. "Ka tamong ju keunoe." Seuôt lé peurumoh, "Bèk lé, kuseuet silap." "Silap peumanyang lom ka tho. Ka tamong ju." "Peue?" geukheun bak geuchik. "Meunoe bak geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh kareuna droeneuh seulaku ureuëng tuha, kareuna lôn hormati droeneuh bak geuchik." "Hormati bak geuchik, poh 3 malam ipeugah geuchik. Nyang paih ka ngon moto giléng tabloe." "Nyoe lôn jak bak droeneuh lôn jak peugah bak geuchik meungeunai teuntang peurumoh lôn bak geuchik. Nyoe peue inong han jeuet meutapakée pih." Geukheun keu peurumoh han jeuet tapakée. Geuseuôt lé peurumoh, "Bak peugah keu gob han jeuet pakée. Limong boh aneuk miet nyan jeuet keuneuk pakée. Aneuk bak geuchik, i lôn sitok salah kah bèk ka meungadu inoe." Geuseuôt lé peurumoh, "Bèk na peusalah-salah lôn, salah droeneuh. Salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh." Ipak geuchik ulée ka lagée ureuëng Samadiyah, droe pih. Tai dudoe geukheun lé pak geuchik, "Seungab!" Geuseuôt lé lakoe, "Salah droeneuh pak geuchik." "Apa ku ka salah lôn lom?" Ka mumang deuh keujadian. Nyan, na teuingat keu jasa pak geuchik, peue nyang tabalah uroe nyoe jasa pak geuchik 5 thon, 10 thon. Gampông geupeugét, lorong geupeugét lé pak geuchik, geuusahakan meulasah kadang lheueh ka lagak. Ci neukalon uroe nyoe meulasah, lheueh nyoe tanyoe lôn simpat lôn seumayang Isya di meuseujid bak meulasah tanyoe. Ka pakai AC dalam. Leupie meusab-sab ka cukôp gét ka. Nyan ateueh jasa pak geuchik nyan na teuingat. Dak meudeh 5 thon geuchik nyan geuduek keu geuchik. Keunan watée geuneuk treun tameudeh tanyoe hai. Nyoe pak geuchik awai ka geuneuk treun tanyoe taneuk piléh laén. Mam nyoe hana tapiléh lé geuchik nyan peue oleh-oleh tabi. Teuh péng keunoe 1 juta sapo, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta. Tabloe moto Avanza sapo. Tajok pak geuchik. Ho pak geuchik, kamoe terima kasih ka lheueh neupimpin kamoe 5 thon aneuk kamoe, kamoe ka hék droeneuh pak geuchik ateueh urusan nyang ka neuseumike keupada kamoe. Nyoe pat hadiah kamoe pak geuchik Avanza atau Innova Reborn sapo. Ijok pak geuchik, geuseuôt pak geuchik, alhamdulillah. Ho pak geuchik inoe na lagée nyan. Nyan meunyoe lagée nyan ibi hadiah lé masyarakat pak geuchik, kali nyoe neupiôh droeneuh keuneuk ék lôn keu geuchik inoe gampông. Pat takue. Nyang na ka teupeu teunak geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Antang cit ka beutôi keu mandum. Ka nyan pak geuchik kan? Kubela neuh, kubela neuh pak geuchik. Ilôn cara ku nyan. Bukai lé. Meunyoe meunan terima kasih, sidroe ureueng inong terima kasih keu lakoe. Masyarakat terima kasih kepada pemimpin, murid terima kasih kepada gurée, aneuk terima kasih kepada orang tua. Beupandai-pandailah berterima kasih, nyan bersyukur kepada Allah. Meunyoe meunan tanyoe juga terima kasih Allah telah menjadikan kita umat Muhammad. Peue terima kasih, apa syukur, alhamdulillah kita. Ci neukalon. Geutanyoe geupeugét jeuet keu umat Muhammad lé Allah. Nabi Muhammad, nabi nyang akhir zaman. Meunyoe meunan tanyoe umat nabi nyang akhir zaman, peue keuleubehan bak akhé? Itanyoe barokon tapike nyang leubeh nyang awai, tapi ternyata Allah menyimpan kelebihan pada akhir. Nyang keujeuet watée ikot lomba-lomba ureueng pasti ipéh nyang terakhir. Kenapa? Bagi hadiah. Ya. Tajak kuliah pasti tapreh nyang terakhir, karena watée nyan diwisuda. Ci neueu dakwah sampai na ureueng trok bak dakwah geupreh nyang terakhir. Beuklam hana geujak, malam terakhir Teungku Wahid. Ci neukalon lom, nyoe leubeh nyang akhé geupeugah Tuhan. Hai, nyoe keunoe neueu, Abdul Wahid nan nyoe, na lam Quran nan lôn peue hana? Bak phon meurumpok, bak ayat kursi. Surah Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid," na lam Quran bak awai. Abdul Somad hari ini pendakwah cukup hebat, Abdul Somad. Na lam Quran peue hana? Nah, bak pat, bak terakhir. Qul huwallahu ahad, Allahus somad. Ternyata Abdul Somad soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Soe hebat Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Teuh dakwah soe le ibi seudeukah keu Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Teuh ipakat éh Abdul Somad bak hotel, ipakat éh Abdul Wahid bak meulasah. Kiban tapeugah teuma, ilôn pih sadar kusit. Ternyata Allah menyimpan hebat itu di yang terakhir. Nyang keujeuet malam nyoe tadakwah barangkapeue jeuet tapeugah, nyang hebat keu bak akhé teuk na peubuet na dodoi droen. Pike lôn murôm ka dodoi. Meunyoe meunan nyang terakhir. Meunyoe meunan Nabi Muhammad, padahal kalau kita lihat dalam sejarah, nur Nabi Muhammad pertama Allah ciptakan. Pakon han Nabi Muhammad ju awai? Ternyata Nabi Muhammad nyang akhir, Nabi Adam ilée geupeugét Tuhan, Adam, Idris, Nuh, Saleh, macam-macam dum. Yang terakhir, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, Nabi Muhammad. Ternyata geutanyoe geupeugét jeuet keu umat Muhammad, nabi, umat nabi yang terakhir. Peue leubeh jih? Rupanya biasa ureuëng nyang terakhir nyan hana payah preh gob. Nyang preh gob nyan ureuëng awai. Meusi droeneuh neuwoe terakhir na neupreh gob? Peue neupreh droeneuh terakhir? Nyang preh gob kan ureuëng awai. Meunyoe awai neuwoe, "Ka kupreh Siti, kupreh Sini, hana trok. Bang Don lheueh geujak." Geutanyoe terakhir, peue tapreh man? Di ka abéh woe gob baru tawoe, teunang droeneuh. Nyan, rupanya geutanyoe geupeugét keu umat Nabi Muhammad, umat nyang terakhir, tanyoe hana payah preh gob. Lôn tanyong bak droeneuh, umat Nabi awai-awai, meusi Nabi Adam, Nabi Idris, Noh, Nabi Noh ka na umat geuh. Umat Nabi Noh nyan ho ka jinoe? Ka abéh meuning, meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu, awaknyan ka lam kubu, meuploh ribée thon lam kubu. Geutanyoe mantong taéh lam keuleumbu. Meunyoe meunan awak jih cukôp jra ka meuploh ribée thon lam kubu nunggu. Meunyoe keunong poh buam-buam geupoh lé malaikat. Pasti geupoh sabe-sabe meunyoe ka salah awaknyan geupoh. Geutanyong lé ureuëng nyan lam kubu, "Wahai malaikat, sampai pajan neupoh kamoe?" Geuteu'oh lé malaikat, "Sampai kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Man pajan kiamat? Treb that ka sabe-sabe geuthat treb ka neupoh-poh kamoe." Geuteu'oh lé malaikat, "Hana kiamat ilée, awak uteuen bayi hana abéh maté." "Eh, malaikat, ada apa urusan kami dengan orang utan?" Orang utan. Di utan kanak-kanak itu. Uteuen bayi kah uteuen aneuk miet? Utan kanak-kanak. Peue urusan kamoe? Geuteu'oh lé malaikat, "Awaknyan umat Muhammad. Meunyoe galak abéh maté awaknyan hana kiamat donya, geupoh sampai kiamat. Awaknyan geuthat treb ka lam kubu, geutanyoe mantong taduek-duek inoe." Geuteu'oh lé ureuëng uteuen bayi, "Hinan na kubu jameun saboh, padum thon? 40 thon, 50 thon, 50 thon hana jameun tabandeng ngon umat Nabi Noh nyang ka meuploh juta thon lam kubu." Meunyoe meunan geupeugét tanyoe terakhir lé Allah supaya bék treb lam ku... Ini hikmahnya, geupeugét keu umat Muhammad. Saboh. Nyang keudua, watée geupeugét tanyoe umat nyang akhé zameun geupeupaneuk umu lé Allah. Tanyoe umu paneuk. Nabi-nabi laén kok panyang-panyang umu, Nabi Muhammad cit 63 thon lagée lôn peugah bunoe leubeh 4 uroe. Nabi laén na nyang 1000 thon udeb, maka tanyoe pih geupeupaneuk umu lé Allah. Walaupun doa panyang umu na, umu han tem panyang. Dalam doa tamita, talakée doa, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Nyan kon panyang umu ku. Makna tawwil umurana nyan walau teuta eu basa Arab, nyoe panyang, tapi makna yang dikehendaki berkah umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu nyan beumanfaat keu agama. Hai, Abuya Muda Wali hana panyang umu geuh Teungku, muda that Abuya Muda Wali meuninggai, tapi malém ureuëng meusaboh Aceh gara-gara gobnyan, nyan umu manfaat. Zainuddin MZ Teungku hana panyang umu, tapi ci dakwah Zainuddin MZ, ban saboh nyan dideungoe lé gob. Ureuëng-ureuëng gét akai cit paneuk-paneuk umu. Neukalon. Maka itu beureukat umu, kon panyang ku. Nyang gura na ureuëng panyang umu, umu hana manfaat. Entah taeu udeb geuh 120 thon ka teuéh lam neupaéh. Ka tuleueng tinggai. Taba bak dokto taronton maté meusen. Yue baca Yasin ka 20 sagoe han tem meuninggai. Hantom peugét pih na i rumoh. Hana geuteupeue, hana geuteupeue. Ladôm na nyang tatanyong, "Droeneuh Abuya padum umu kah?" "Ka tuha ku." Masak Jepang na teuingat, na kuteumeung sôk silop, silop, silop Jepang. Masak Belanda jameun na teuingat na buah, naleueng-naleueng kuteumeung jak koh, naleueng Belanda. Peue kitab na teumeung beuet, hana kubeuet Teungku, lalée kulét-lét ceurita apui jameun. Alèh nyan sikula glah padub, sikula pih hana kuteumeung jak masa Jepang ku, rupanya agama tan Pancasila han. Sapat hana tupat pakai, keupeue umu panyang that. Tapi ureuëng gak-gak nyang umu kan paneuk umu, tapi bagah geucok pulang lé Allah. Kenapa? Umurnya bermanfaat. Nyoe rahsia lôn peugah bak droeneuh, tapi bék neupeugah sapat. Abdul Somad peuet boh mazhab jeuet. Malik, Hanafi, nyan mandum jeuet Abdul Somad. Carông that Abdul Somad. Nyan beuneupeuteupeue mi, nyoe rahsia bék neupeugah sapat. Hana panyang umu Abdul Somad. Hana treb nyan meuninggai Abdul Somad. Nya, meunan geupeugah Tuhan. Ureuëng asai ka paih-paih meunan geupeugah Tuhan. Nyan meuninggai aju Abdul Somad asai ka lheueh dakwah mandum habéh. Alèh nyan barô seutôt Abdul Peubuet Wahid ilée, Wahab aju ilée, keupeue keunoe aju droen. Inan sigalak that peumaté gob. Ka meudeh ka wahab-wahab ilée keudeh pupuk keunan. Meunyoe meunan ureuëng-ureuëng gét akai bagah, ci neueu ureuëng nyang brok akai, hana tu'oh peugét pih, itimbak lé polisi dua goe ka bak gatéh, hana maté-maté. Reubah honda peuet goe, hana maté-maté. Pancuri leumo nyan, hai maté pancuri. Maka dia antok-antok bak tameh lé awak nyan, han maté ni. Tapi nyang gét-gét akai ni, aneuk tanyoe rumoh ni, nyang gét akai tajok bak dayah, simalam tagai sakét pruet ipuwoe rumoh, abéh umu. Nyang i rumoh nyan, nyang model sipak ayah nyang trauma, icu péng mai, talo-talo taku ma, hék tameudoa geulanteue, kata, geulanteue pih han jak-jak, kata sakét até. Bukai lé ka peubuet keunan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugét paneuk umu lé Allah. Doa panyang umu na umu hai tem panyang. Teungku Imum meudoa lom beupanyang umu, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah. Khuk teugeurok geuh. Phum, reubah, pak, meuninggai. Doa panyang umu tapi meuninggai. Nya rupanya umat Muhammad geupeugét paneuk umu lé Allah. Setelah pendek umur ada diskon. Nya hayeue lom. Umu paneuk na diskon. Teuh diskon. Tanyoe meunan lahé na wajéb seumayang? Hana. Pajan barô wajéb seumayang? Ureuëng inong umu 9 thon. I kamoe agam umu 15. Geutanyong lé ureuëng inong, "Pakon ureuëng agam teungku teulat geuseumayang umu 15 thon barô seumayang, kamoe ureuëng inong umu 9 thon ka seumayang?" Idroeneuh bagah mulai seumayang kareuna le piôh-piôh. I kamoe agam teulat mulai, hana piôh-piôh. Tanyoe agam na piôh seumayang? Hana. Hana ceurita halangan tanyoe agam. Muprang lam prang wajéb seumayang. Han ék dong duek, han ék duek éh. Alèh nyan han ék nyan, han ék isyarah beuet ngon jaroe, isyarah ngon mata, klep-klep. Han ék klep-klep lé, nyan barô maté, barô piôh. Kamoe agam hana ceurita piôh seumayang. Droeneuh ureuëng inong awai mulai umu 9 thon ka seumayang. Bagah le piôh-piôh. Teungoh seumayang ka trok lé halangan. Na nyang model 3 uroe halangan, 3 uroe hana seumayang. Keunong model 7 uroe, 7 uroe hana seumayang. Keunong nyang model 15 uroe, 15 uroe siteungoh buleuen pré. 15 uroe halangan ureuëng inong hana seumayang, pré-pré duek-duek, pipih rukok keudroe. Tanyong bak ureuëng inong pakon hana seumayang, halangan teungku. Ureuëng agam jeuet keu meunan. Meusti ureuëng agam tanyong pakon hana seumayang, halangan, nyan payah tasuek luweue geuta-eu. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon. Meunyoe meunan umu 15 thon meusti kamoe agam, barô wajéb seumayang. Ka? Meusti umu 20 thon meulinggai. Meusti umu 20 thon meulinggai, ka keu koh 15 lé. Nyoe umu gohlom balek, ka? Koh 15, berarti nyang berurusan 5 thon. Meunyoe na 5 thon nyan na lam dayah tinggai. Insya Allah. Na meu-4 thon tinggai lam dayah meusti. Nyang 4 thon tinggai lam dayah, seumayang ka beureh nyan. Pasti beureh seumayang. Hai lam dayah tinggai kiban beureh seumayang. Meusti suboh, hana tajak tanyoe bak ie, jak ie bak tanyoe. Tsunami lokal. Brum, lé keu ka tajak seumayang, seumayang ka hana soe jaga. Nyan pajan barô hana soe jaga lé, teuka tateubiet i dayah. Man sithon tawét-wét inoe i gampông, le tinggai kadang bak takeureuja, na seumayang mugreb, tinggai isya, na isya, hana suboh. Nyan keu nyan ku ngon wab nyan sagai geutot lam nuraka. Ci meunyoe umu panyang teungku, meusti geubi umu 1000 thon, tinggai teuseumayang. Ci neubayang meunyoe 1000 thon, teuga that teuseumayang 100 thon, 900 thon tinggai seumayang, 900 thon tinggai seumayang, padum treb payah taéh lam nuraka, naudzubillah. Tapi tanyoe umat Muhammad lé geukoh keunoe geukoh keudeh na diskon tinggai seumayang cit nyan. Meusti na tinggai meu-1,5 thon, meusti 1,5 thon. Meunyoe taeu di akhirat, siuroe di akhirat, 1 hari di akhirat, 1000 thon di do. Pane umu tanyoe 1000 thon? Sikhan uroe di akhirat 500 thon, di donya tanyoe hana udeb meu-500 thon. Mam nyoe dub-dub umu tanyoe kan padum menit sagai lam nuraka nyan di akhirat. Geucok blum geutiek lam nuraka. Hana padum menit sagai deh. Geukheun lé malaikat droe teuh, ka jeuet rhung awak droe teuh, awak uteuen bayi. Seuôt malaikat droe teuh, ai bah inan lé. Hanjeuet-hanjeuet, ka seb ka abéh watée nyan. Ha, jih umat Muhammad, rhung ju keudeh. Ha, teunyata gara-gara paneuk umu hana panyang maksiet. Ci meunyoe geubi umu 1000 thon, 100 thon taseumayang, 900 thon maksiet. Umu ma geutatreb lam nuraka inan. Keu malaikat droe ka jeuet rhung nyan. Geuteu'oh malaikat droe, ah, lah bah inan. Baru 850 thon teuk. 850 thon teuk bah inan deh. Ka treb lam nuraka. Nyan, tanyoe umat Muhammad kan umu geupeupaneuk na diskon, alèh nyan siap geubri peunyakét lom Tuhan lagèe bunoe ceurita. Gara-gara sakét pih geupeuamphon dau. Nyan, han panyang maksiet. Oh, malam nyoe nyang tapeuriksa lakèe meu'ah. Nyoe kamoe-kamoe agam nyang tapeuriksa, meusti na dokto ta-check up, ta-check up malam nyoe. Nyan adak na nyang sehat meulhèe droe lam kawan. Laén cit lagèe haba nyang puténg. Asam urat, kolesterol, lambung, hana meukadoe teupeu pih kan. Nah, i gob na nyang asam urat, nyang asam mulut sidroe geuh. Babah geuh ka meunoe. Peunyakét mandum geubi peunyakét, keupeue geupeuamphon dau. Ban ka geubi peunyakét, hana panyang maksiet. Ha, meunan. Meusi contoh nyang lôn meupeugah. Meusi meuzina na reuncana taneuk meuzina meu-50 thon, umu teuh hana trok dum nan. Peue lom ka keunong peunyakét lagèe haba meunan. Na tajak u Medan, lakèe meu'ah meusi. Nyang na péng bacut na peureunah jak u Medan, meulhèe geu keudéh u Medan, geujak meuzina i Medan. Nyoe ka keunong peunyakét. Ikheun lé ngon bang pajan tajak u Medan lom. Geuseuôt hai kujak lé. Man sinong jih telepon droeneuh sabe. Han keumah lé, oh, asam urat, aki lé kupeucikok, hanjeuet kupeuteupat. Ka tinggai keu Allah, astagfirullahalazim, ya Allah, lé, ya Allah, lé. Sebab aki-aki teuka cikok. Ka geupeuamphon dau, nya ka tatem taubat. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugöt umu paneuk lé Allah, bèk panyang maksiet. Ka, ota hikmah lom. Ci neueu lé geupeugöt umat akhé zameun bèk trép lam kubu. Geupeupaneuk umu bèk panyang maksiet. Artinya nyang luar biasa umat Muhammad geuibadat niet tapi pahala rayeuk. Artinya, rayeuk bonus tanyoe. Hai mi eu, neuseumayang droeneuh 100.000 rakaat, sanggob? Meusi inoe i Uteuen Bayeue neuseumayang 100.000 rakaat, sanggob? Hana soe ilham. Meulôn ureueng peugah han ilham. Tapi Allah geupeugöt na cara nyang model sigoe taseumayang geubi pahala, tabeudôh tajak u Tanoh Suci. Ban taseumayang bak Masjidil Haram saboh rakaat saban lagèe 100.000 rakaat masjid nyang la, ya, ni geupeugöt Tuhan. Kan sigoe sagai, pahala geupeurayeuk lé Allah. Alèh nyan geupeugöt buleuen lé Allah, na buleuen simalam tateumeung ibadat lam buleuen nyan, itu buleuen Ramadhan. Na malam, malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Padahai simalam sagai, 1000 buleuen. Ha, ni. Seumayang 70 rakaat tiep-tiep malam, sanggob? Han. Meunyoe meunan geubi pahala laén di Tuhan. Sigoe tajak bak majlis taklim, tajak duek bak ureueng seumeubeuet, na teungku seumeubeuet tajak taduek ju tadeungoe, nyan saban lagèe taseumayang sunat 70 rakaat. Nyang keujeuet tena beuet neujak. Hai teungku lôn hanjeuet kukheun kitab teungku, hanjeuet neukitab tan ni keudeh. Neubloe ju kitab neuba. Peue kitab? Sabilai geupeugah teungku. Ba ju kitab sabilai, tayue bloe ju tatuléh. Tajak bak tukang kitab, sabilai neubi saboh bang. Padum yum? 80 ribèe, neujok péng cok kitab, teubiet neuba. Hai teungku lôn hanjeuet kitab, hanjeuet tan keudeh neuba ju. Trok keunan neuduek ju siap neubuka kitab. Pura-pura tanyong bak teungku, "Leumbai padum teungku?" "Leumbai 57." Neulak baju bak teungoh ju, huap baju, ka habéh na urusan. Itanyong lé ngon di sampéng, "Pat?" Neutunyok limong neuk neujaroe, hinan ka eu keudroe keuh. Watèe geukheun kitab, teungku neu-eu ju teuh kitab nyan, hana neuteupeue tan ni keudeh. Pahala kalon kitab ka na. Singoh teuh geutuntut bak mata, ho kaba mata, ku-eu kitab ya Allah, eu, man jeuet keuh hana keudeh. Soe nyang ka jeuet, meunyo ka tupat pih golom teuntèe jeuet lé. Nyang ka jeuet nyoe ta-eu keudroe teuh. Geulop teungku ta-eu lé, talop lé tanyoe hom. Teungku lumboi 50, tanyoe 150 lumboi. Lop-lop nyang keudroe teuh, habéh nyan tatôb, tabeudôh tawoe, ka jeuet taba-ba kitab mantong pih ka na paha. Hai teungku, lôn hana péng, teungku lôn bloe kitab. Neumè bantai. Neumè bantai ju culok lam geutiek. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Ho miet, lôn jak beuet, Teungku." "Ma rayeuk that kitab kah?" "Kok brat hék lôn uroe nyoe, Teungku neuh. Kadang teungeut-teungeut lôn, Teungku, peumeu'ah keudeh enteuk beuh. Gét bak sagoe duek." Aduh, ju bak sagoe. Teungku geuseumeubeuet, tanyoe taseumeuplah. I Teungku lhèe ôn kitab, tanyoe lhèe ôn bapeuen. Ting su glah, ai bagi kupi, tabeudôh, takupi dua aneuk. Ajak kupi jak woe. Teuh lé gob, ya éh sagai keunan, 70 rakaat seumayang sunat. Trok bak nyan mantong ka na paha. Itanyoe nyang agam-agam daripada teungeut bak keudè kupi, gét teungeut lam meunasah ngku. Gét teungeut watèe beuet, teungeut nan jeuet na pahala daripada teungeut bak keudè kupi babah teuh ha meunan. I kupi panas ka jeuet keu i kupi dingin. Tikhan glah hana habéh-habéh. Nonton bola lom, teungeut meugrong-grong, teuh habéh bola tanyong bak gob, "Soe talo?" Keupeue cit keujan keunan jak keunoe woe rumoh di. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kelebihan umat Muhammad, ibadat ubit pahala rayeuk. Peue lom kelebihan umat Muhammad? Ya, nyoe peureulée tasyukuri. Geutanyoe umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Tanyoe gasien han item kaya ngku. Doa kaya na, kaya han item. Na peureulée doa kaya? Han item kaya, keupeue doa? Teungku Imum geubaca doa kaya, "Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini." Allahumma ya Ghani, wahai Nyang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Teungku Imum meunan geutreun di meulasah ka gadôh silau. Geuwoe u rumoh, itangen gadôh. Geu-eu lam geurupoh manok maté lhée boh. Heh, deukem doa-doa kaya peue nyang na pih. Oh Tuhan, peue jeuet meunoe? Rupanya bak teukhem nyan, heh, teukhem geusaba geuh nyan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah beuseurta nyang ureuëng saba. Gara-gara gadôh silop maté manok gadôh itangen, heh, teukhem geuh nyan ka lam syuru. Nyan, umat Islam han geupeukaya Tuhan. Inoe di uteuen Bayi soe nyang paleng kaya? Soe paleng kaya? Na padum keukayaan? 5 miliar. 5 miliar kaya. Ilôn Teungku na péng ku 5 miliar. 5 miliar pane kaya? Hana meusaboh moto Raffi Ahmad pi. Raffi Ahmad kaya Teungku. Hai, hana meudub keukayaan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo sipatu jimeuh. Pesawat jet pribadi jih luar biasa, paleng meuhai, kukôb kaya-kaya kaphé geupeugah Tuhan. Tanyoe ureuëng Islam han geupeukaya Tuhan. Pakon han geupeukaya? Rupanya bék panyang masalah di akhirat. Nyang keujeuet teugeupeureksa di akhirat Teungku leubeh rayeuk masalah ureuëng kaya keutimbang ureuëng gasien. Eutai idrop gubernur ngon idrop ureuëng nyang na di uteuen Bayi ureuëng biasa, soe leubeh mudah proses? Leubeh mudah tanyoe ureuëng gasien. Di ureuëng kaya watée idrop lé KPK Teungku 3 buleuen ipereksa hana seuleusai lom pemeriksaan. Tanoh inoe, sawét inoe, rumoh inoe, saboh kon saboh rumoh kok jai, kok treb ipereksa ureuëng kaya hana habéh-habéh. Menteri Teungku idrop. Gubernur idrop cukôp treb iproses lé KPK. Ka 3 buleuen bak pereksa-pereksa barô ikhok palée keunong hukuman 40 thon lam peunjara atau seumur hidup. Ureuëng gasien pane na Teungku. Iceumeucue inoe di uteuen Bayi krup geudrop lé Pak Geuchik. Peue kasus? Cue silap gob. Geubeuet jaroe Pak Geuchik, geureugam jaroe Pak Geuchik. Keunoe ka eu kheun Pak Geuchik. Nyan. Nyoe 3 kilo meunyoe rhot u ateueh. Keupeue ka cue silap gob? Pulang! Kupulang Pak Geuchik, kupulang, kupulang. Ka pulang ban! Kupulang Pak Geuchik, kuwak cok inoe. Meunyoe hana ka gisa paki, ku gisa paki. Cok silap, jok pulang. Heuh, Pak Geuchik. Heuh, jok pulang. Ka habéh seuleusai, seuleusai masalah. Maka trok meutika uroe pi masalah. Tapi ci neukalon ureuëng kaya-kaya mubuleuen dipereksa. Maka di akhirat itu yang lama proses ureuëng kaya. Watée geusidang ureuëng kaya pertama geupereksa lé malaikat. Geutanyong na iman. Apa rukon iman? Geupereksa iman lé. Hinan mantong muploh ribée thon han seuleusai. Teududoe geutanyong teuntang Islam. Berapa Islam, berapa rukun Islam, apa yang membinasakan Islam. Toh tanda-tanda Islam. Igok nyan hana meugeubeuet hinan pi muploh thon ka han seuleusai. Ahli nyan geutanyong seumayang, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah." Juga yang pertama ditanya solat. Na seumayang, geutanyong bak ureuëng kaya. Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Na, na, na," tapi le tinggai. Peue jeuet le tinggai? Sibok. Karena sibok i laôt na bot dua boh, ahli nyan moto beko bak jalan pi na, moto meu pi na, lang-blang moto ijak-jak bak jalan pi na, keudè na meulhèe blaih boh pintoe, kuplueng keunoe, kuplueng keudeh, le tinggai seumayang. Saboh watée tinggai seumayang, geutuléh bak pintoe nuraka, geucap, geustempel, puluhan ribu tahun payah tameulangue lam krueng, lam nuraka nyan. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureuëng puasa, "Na, na, tapi le tinggai." Pakon? Hanjeuet lôn theun deuk lambung. Ureuëng kaya bagaih that keunong peunyakét. Nya. Aneuëk ureuëng kaya ngon aneuëk ureuëng gasien eu beda. Aneuëk ureuëng gasien poh 10 malam jitoh ujeuen geusuet bajée lé yah, jak manoe keudeh kheun. Lam ujeuen hina icang-cang geurubong-geurubong meulalu hok. Ah, tamong meudalam jak rhah droe jak ih. Hana pilek-pilek. Aneuëk ureuëng kaya keunong, barô keunong rintik-rintik. Kena ujan semalam. Ureuëng kaya ngon ureuëng gasien beda. Nyoe lakée meu'ah. Kon tapeugah jih, Pak. Aci neueu nyang jak bak dakwah malam nyoe, ci neupereksa. Na ureuëng kaya lam kawan nyoe? Hana, ureuëng kaya hanjeuet meujaga malam, keunong angén. Tanyoe gasien lam angén, hai tamong angén. Ureuëng ureuëng gasien ateueh kompresor geuéh hana tamong angén. Lah angén inan mupéh-péh teungeut, angén kok teuga bak binéh pasi, geuikat ayôn bum lah angén. Hana tu'oh tamong angén, tineuk tamong angén lam badan, ikheun angén lam badan. Oh, lôn kamoe-kamoe keuneuk teubiet nyoe. Bék ka tamong lé, kamoe kok that susah meuteubiet. Ureuëng kaya hanjeuet. Sineuk ureuëng gasien nyan. Tanyoe bak lheueh ujeuen nyan, cinta nyang na ujeuen lom hana lé, tika-tika ka lheueh tok, ka lheueh geupeuleueng-peuleueng ngon punggong ban tok. Lam naleueng geuduek hana bulut, ureuëng gasien biasa. Nyang meunoe Adam tapeudakwa poh 2 malam pih jeuet ureuëng gasien. Hana sapeue pih teungeut geuhai geuh nyan. Tapi ureuëng kaya geuh haba nyan hanjeuet. Maka ureuëng kaya siat, tageujak bak dakwah ureuëng kaya siat, geubeudôh lakée idin. Lôn hanjeuet jih Teungku, hanjeuet meujaga, sibuk. Tapi sabe sibuk nyan. Padahai cukup kaya, geugeumita péng uroe jih bubek sibuk, tapi ternyata watée ka lheueh péng meutamah sibuk. Itu juga sin po sibuk mah. Hana urusan sapeue. Nyan ban keulebihan ureuëng gasien. Nyang keujeuet ureuëng kaya nyoe treb geutanyong na puasa. Hanjeuet lôn puasa, lambung. Ureuëng gasien, ureuëng kaya lambung. Sineuk tajak bak undangan, beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, bukan? Ureuëng kaya teugeujak ngon moto. Ban troh moto, sep, idong moto, moto Vellfire atau Alphard. Ban ta-eu uma, kok hebat moto nyan, sep, teuhah pintoe. Watée teuhah pintoe nyan meunyoe tapasang kamera, Teungku that treb, ta-eu geutreun. Watée geutreun, sep, rupanya tungkat ilée. Ta-eu ka ijak tungkat lé nyan baru meuculok ujong gaki bacut-bacut. Lagée lam filem robot keudeh. Siap geutreun ureuëng kaya. Geujak bacut-bacut bak undangan gob. Teutrok bak undangan gob geucok pingan. Lé geucok pingan, lé nyan canca saboh. Ureuëng kaya, meunyoe ibu-ibu cit meunoe teugeukcok. Nyang lhée krek geupeuduek meugeudang teuk. Nyang keubak dang nyan pajoh bu. Peugah haba ngon, "Eh, tolong fotoin ya, fotoin ya." Nyoe bu dua neuk. Alèh nyan pajoh hana meupajoh pih, cok peuduek ju hinan. Jieb ié dua neuk peugah haba beudôh jak woe. Nyan neueu ureuëng kaya. Sapeue nyang jeuet pajoh? Rupanya dua krek geucok, teugeue si kaméng kolesterol. Ban geu-eu udeueng wat nyan pih lom. Alèh nyan karéng asam urat. Boh reuteuk asam urat. Toge asam urat. Keurupuek muling, hanjeuet meugeu-eu pih ya geu asam urat. Sapeue hanjeuet pajoh? Rupanya boh tomat tok dua krek geucép-cép nyan. Man bak keunong tanyoe gasien, RBT tajak. Honda gohlom maté tanyoe ka wiyueb. Plak, trok bak khanduri. Ban geu-eu sie kaméng, paih that, tambah darah geutanyoe trép hana keunong. Mantong peugah uma si kaméng hana lé bang, nyang na tinggai nyoe pat si manok potong jeuet bang. Jeuet cit. Udeueng wat bang jeuet, paih that. Udeueng wat pih hana lé bang, nyang na karéng, ka boh ju. Bang nyang na tinggai jengkol bang, yôh kôp bérèh. Ôn ubi bang ngon belacan, ata ka biasa boh ju. Hana teupeu-teupeu nyan, hana kok kolesterol nyan. Boh-boh timon geuro ju siap peunoh ju dalam boh-boh reuteuk ukuran lam pingan keunet hana pat duek. Hana kolesterol. Watèe lheueh nyan geubeudôh geujeungök keunoe geujeungök keudeh geujak lom tamah leubeh watèe hana paih sagai. Deuk ku galak leubu beungoh wa. Nyan ureueng kaya jeuet lé nyan. Sineuk na beda teuh ureueng kaya ngon ureueng gasien. Ureueng kaya piôh bak kafe. Nyan kan formalitas mantong. Kita eu kafe meutuléh na resto kafe lé pupueng ka. Beudôh duek teuh bak kafe ureueng kaya. Nyan cit boh-boh watèe sagai. Ban geujieb kupi ureueng kaya, espresso saboh. Iboh teuh espresso, ubé noe plôk, ubé noe glah. Nyang glah nyan teubayang teuh kan lagèe ié meurubok taboh-boh lam ceuntra keunan. Iboh teuh pipet. Jieb teuh. Ban tajieb, padum yum espresso nyan, 15 ribèe saboh. 14 ribèe saboh. Jieb teuh. Sigoe cret, peugah ata haba, simalam beungoh. Buka-buka HP, duek peugah haba, cret sigoe teuh. Nyan lhèe goe tacret. Ban tacret sigoe teuh, ka hana jeuet lé. Tabuka, tapike nyoe sang ka Lailatul Qadar. Ban tabuka ka soe dalam. Tatanyong padum pèng, 15 ribèe. 15 ribèe lhèe goe cret. Tanyoe lam gampông, 15 ribèe, peunoh ciri iboh. Ka bloe kupi di bak keudè nyan 15 ribèe. Saboh cirik iba u meulasah, habéh payah puwoe, soe lom kupi, soe lom kupi, geutat jai bak. Keuneuk payah taboh lam plastik tatinggai inan. Mangat that. Ureueng kaya kan peuhabéh-peuhabéh watèe sagai tinggai keu nyan. Nyan, nyoe kan taejek ureueng kaya, tapi nyoe keunyataan uroe nyoe. Hingga duek inan sikhan malam. Uma kok hék. Tapajoh bu ngon ureueng kaya, tanyoe-tanyoe jra teuh. Ikat nyan cit ka hanjeuet pajoh inan geu-, nai tanyoe hanjeuet tacok. Sabé-sabé gasien talungkop talam-talam. Buka puasa bak rumoh ureueng kaya, rab maté teuh. Ureueng kaya buka puasa, ie putéh saboh glah, ikat nyan ie mamèh cit ka hanjeuet keunong. Ikat nyan ka keunong keuncing manis. Geupeusaban teuk ngon gobnyan. Ie putéh buka puasa. Itanyoe i rumoh seutrok saboh kaca taboh. Nya kan? Nya. Ikat nyan ibu peudah, syet ibu peudah. Lam plôk nyan kaca Aqua geulas, nyan inan pajoh ibu peudah. Itanyoe i rumoh, tanyoe gasien lam rantang geuboh. Baik dah mubuet. Ureueng kaya ka geuh. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya geupeugasien tanyoe bèk le urusan. Ureueng kaya kok jai urusan di akhirat. Geutanyong na puasa, geutanyong bak ureueng kaya, na jak haji, na jak u tanoh suci. Geusok lé ureueng kaya, "Uma hana, sibok." Le that-that ureueng kaya-kaya inoe hana leupah jak u tanoh suci. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na jak beuet?" Kok le ureueng kaya hana jak beuet, sibok geuh nyan ngon harta, geumeukat nyoe, geumeukat jih, malam han geuteumeung jak bak majlis taklim. Geutanyong bak ureueng kaya lom, "Na amar ma'ruf nahi mungkar?" Kok jai hana, nyoe lakèe meu'ah. Tapi tanyoe gasien mudah that di akhirat. Tanyoe peurtanyaan pih hana le tanyoe. Geutanyong bak ureueng gasien, "Na seumayang?" Geusok lé ureueng gasien, "Na, na, na." "Ho tajak hana seumayang?" Kadang sibok, geusok lé ureueng gasien, "Hana sibok lôn malaikat, hana sibok, hana sibok." Peue sibok man? Ilôn tanoh kuhana, rumoh kutan, kuduek bak rumoh sewa gob. Ikamoe hai malaikat, le pajoh bu mugreb, le mugreb, seumayang mugreb, pajoh bu, duek pajoh bu, piep rukok sibak, jak éh ju. Tanyong malaikat, "Hana nonton-nonton TV?" Hana TV, peue tanonton? Na TV bangai saboh, ka reuloh, han deuh lé sapeue, sapeue han deuh lé, teuh tapudeb, ideh laôt deuh bakat na. Man peue ta-eu? Man bak-bak HP, hana HP, ma HP tan lôn. Hana HP. Éh ju kamoe, deuh seumayang Isya, éh ju beudôh suboh lom, seumayang suboh, habéh beurangkat mita raseuki. Bèrèh keu malaikat. Nyang keudua geutanyong malaikat, "Na puasa?" Geusok lé ureueng gasien, "Peue puasa? Sabé-sabé kupuasa." Man peue jeuet sabé-sabé, hana teupeue pajoh. Adak taneuk pajoh, hana teupeue pajoh. Aku puasa, puasa mantong. Bèrèh. Na jak beuet. Geusok lé ureueng gasien. Rumoh sampéng dayah na, droe jak malam ka keuh jak bak teungku nan. Duek-duek keudroe deungoe-deungoe surah po. Peue tajak ma bak pasar malam malaikat? Neudeungoe lé malaikat, aneuk miet peuet boh. Balon 15 ribèe saboh. Ban tabloe dua boh 30. Man peuet awak nyan, keu 60. Man nyoe na péng 60 ribèe, keu gét tabloe breuh saboh, siteukan sak, tapuwoe rumoh tapajoh. Meunyoe tabloe breuh awak nyoe gadôh angén daripada tabloe balon angén mandum dalam. Bèrèh kheun malaikat. Man bak beuet, keu jak-jak bak beuet nan bak teungku, duek-duek nan bak sagoe balè nan, deungoe-deungoe beuet awak nyoe nan. Teuk na lé ureueng nyang intat aneuk miet geuba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igob ngon boh manok ipoding ngon beulukat. Sigoe-goe teuk na lé ureueng sie akikah, tambah darah, tambah darah ngon akikah gob. Sithon sigoe sie akikah, keu nyan tambah darah. Itanyoe ureueng kaya, sabé-sabé payah peutreun darah. Hantom peugöt pih sabé tapeuriksa darah, 170, 180, ka meuayôn-ayôn, ka meutajô-tajô. Di ureueng gasien meutajô-tajô karena han sép darah, ya. Nya kan? Nyoe hikmah nyoe, nyoe bèk neueu rak lucu nyan. Nyoe ilôn hana kupeugah lucu, bèk enteuk peugah lôn peugah lucu, lôn peugah hikmah jih. Nyan neukalon. Tanyoe gasien. Jadi geutanyong na seumayang, na puasa, na beuet. Nyan lhèe macam nyan paleng geutanyong. Laén pane geutanyong bak ureueng gasien. Peue tan geutanyong jakeuet. Jakeuet geutanyong bak ureueng gasien. Ban geutanyong bak ureueng gasien, na boh jakeuet. Geutanyong lé ureueng gasien, "Peue jakeuet? Peue jakeuet? Peue jakeuet?" Lôn mantong tukang peusapat jakeuet lam gampông. Nyan tukang peusapat, Pak. Nyoe seulama meuninggai ku nyoe hana lé pane keu lé lôn kai tuka sidon teuma jak peusapat. Aku peudaleh keu gob, kan? Meublang geutan geumeukat han sapeue tan ganyang gasien, pane jak tanyong lé malaikat. Kapré saboh. Masalah jak u tanoh suci, hana geutanyong cit lé malaikat. Peue geutanyong bak ureueng gasien? Bak geutanyong na jak u tanoh suci. Geutanyong lé ureueng gasien, peue kujak u tanoh suci malaikat? Meu tanoh mirah uroe nyan reuncana keuneuk jak keuneuk intat linto sidin. Ka kuék lam moto, ilakée péng 100, ya Allah, hana péng keu kutreun lom. Selesai masalah. Meunyoe meunan nyan keuh hikmah umat Muhammad geupeugasien. Ternyata trok bak gasien, inilah doa Nabi. Nabi Muhammad geumeudoa beugasien, Teungku. Seandainya Nabi Muhammad geulakée beukaya, donya-donya geujok Tuhan. Kenapa? Dunia ini Allah ciptakan untuk Nabi Muhammad. Nur Muhammad. Allah geupeugah bunoe, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Seandainya bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan kuciptakan sesuatu. Andai kata geukheun lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, donya nyoe keu lôn, ya Allah, cok ju Muhammad, ban saboh cok kah." Teuma ka tinggai geutamah sagai Nabi Muhammad, meunyoe ka neujok donya nyoe keu lôn, ya Allah, lôn bék meulinggai-meulinggai, ya Allah, hana meulinggai Nabi Muhammad. Pajan sampai ka pajan, Teungku? Ya, meunyoe hana geulakée beumeulinggai, hana meulinggai-meulinggai Nabi Muhammad, udeb keudroe teuh. Nyan ban keulebihan Nabi Muhammad, tapi doa Nabi Muhammad kon nyan. Nyoe doa Nabi Muhammad, Teungku, peue nyang sering geumeudoa Nabi Muhammad, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Nyan nyang hantom ureuëng baca doa nyan. "Allahumma ahyini, ya Allah, hidupkan aku miskinan, dalam keadaan miskin, ya Allah." Nabi Muhammad geulakée beugasien. "Wa amitni miskinan, dan matikan aku dalam keadaan miskin." Maka Nabi geuwoe bak Allah sapeue tan geutinggai, meusaboh Innova brok hana geutinggai lé Nabi. Tika bak geuéh anco, Teungku, nyan ban Nabi meninggalkan, tidak meninggalkan apa-apa Nabi Muhammad geuwoe bak Allah. Aneuëk Nabi, Teungku, 18 boh tempelan bak bajée, meutempe-tempe aneuëk geuh. Aneuëk seorang rasul, tapi tempelan 18 boh tempe, meutempe bajée. Tanyoe na cit aneuëk tanyoe meutempe-tempe. Inoe gamba asée, set lidah, blah rot noe Palestina, blah rot noe, nyan tai peugah-peugah. Nabi Muhammad geulakée, "Ya Allah, hidupkan aku. Allahumma ahyini miskinan. Hidupkan aku dalam keadaan miskin, wa amitni miskinan, matikan aku dalam keadaan miskin. Wahsyurni yaumal qiyamah masakin. Neupeusapat lôn bak uroe kiamat singoh beusajan ureuëng gasien." Nyan doa nyan meunyoe sangkira tabaca, iteupeue doa, iteupeue makna i likot, nyan hana soe kheun amin. Neujeuet kheun amin. Beudôh Teungku Imum meudoa, "Allahumma ahyina." Sabab meunyoe sidroe teuh ahyini sidroe. Nyan meunyoe ramé ka ahyina. "Allahumma ahyina miskinan." Ya Allah, neupeuudeb kamoe lam gasien, ya Allah. Iteupeue lé aneuk muda i likot, ikheun Teungku Imum, neupiôh keudeh. I kamoe uroe-uroe, malam-malam hana meuturi lé, mita raseuki uroe malam i kamoe. Han sép inoe di inoe i Aceh Utara, u Malaya kamoe lingkeue jak mita beuseunang. Droeneuh gadôh neumeulokang beugasien, beugasien, ya Allah, beugasien. Neupiôh Teungku Imum nyoe, neuduek, neuduek mantong hana jak lét keu. Nyan, tanyoe watée doa kaya baru, ya kan? Allahumma ya Ghani ya Amin. Aghnina ya Allah, neupeukaya kamoe ya Allah. Neupeukaya, nyoe kuta ramé ureuëng tu, amin ya Allah, amin, amin. Hai kuteulé ya Allah, lagée-lagée ya Allah. Uta jra kuteuka-teuka mugreb ya Allah. Beukaya, beukaya, beukaya teuh. Nyan, maka rupanya Allah hikmah umat Muhammad geupeugasien, rupanya di akhirat tidak banyak pertanyaan. Ka abéh urusan tanyoe ureuëng gasien, geutanyong na seumayang, na puasa, ka abéh urusan. Na jak beuet, ka beureh. Laén ureuëng ka hana masalah jak u tanoh suci, hana geutanyong, masalah jakeuet, hana geutanyong. Nyan, bak-bak ureuëng nyan keulebihan ureuëng gasien, meunyoe meunan umat Muhammad geupeugasien. Ada kelebihan yang lain umat Muhammad, taubatnya diterima di mana saja. Nyan nyang hebat lom. I Nabi Adam geutaubat dari India, payah geujak, ho u Jeddah, ho keudeh Padang Arafah, ideh geumeudoa, "Rabbana zalamna anfusana." Meuploh-ploh thon barô geutueng doa, teumasuk alladzi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura. 10 Muharram barô geutueng taubat Nabi Adam. Nabi Adam, Teungku, payah jak u Arab geutueng taubat. I tanyoe umat Muhammad, i uteuen bayi nyoe pat taneuk taubat. Pat galak droeneuh taubat, lam keuleumbu, lam keuleumbu geutueng Tuhan. Meupayah tajak saho tan lam keuleumbu ju, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, ya Allah, Teungku. Oh, geutat na, ya Allah, Teungku. Lalu kupeukaru inong gob droe, ya Allah. Iteumeung poh ku teuka, han lé, han lé, han lé, ya Allah." Kupike lakoe ka leupah u laôt, rupanya reuloh bot gisa lom, yambo teuke. Ya Allah, han lé, ya Allah. Geutueng taubat Tuhan, ku bereh umat Muhammad. Nyan, neukalon. Pat taneuk taubat. Lam meuseujid, lam meuseujid geutueng. Bak lapangan bola di tadong geutueng taubat geutanyoe lé Allah. Itu kelebihan umat Muhammad. Alheuh nyan peue lom kelebihan umat Muhammad, beu teuk, saboh teuk, kelebihan umat Muhammad mendapat syafaat di hari akhir. Nyan umat Muhammad. Teukeudi tamong nuraka, lam nuraka na syafaat. Bak pintoe nuraka mi, bak pintoe nuraka, cukup raya tulisan, Pak, di pintoe nuraka. Bak pintoe nuraka, that raya tulisan mi, na tom pernah tamong-tamong kah? Apa tulisan di pintu neraka? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Tidak akan kekal di neraka. Tidak mungkin abadi, tidak akan abadi selama-lamanya di neraka. "Man kana misqala zarrah minal iman." Mereka yang punya sedikit, na BO iman sajan. Peue ta iman, patéh keu Allah, patéh keu Nabi ka beureh. Nyan mereka pasti keluar dari neraka. Nabi Muhammad ka geutamong lam syurga, teungoh seunang-seunang ngon ureuëng lam syurga, ternyata datang malaikat, geupeugah lé malaikat, "Ya Muhammad." "Ada apa, malaikat?" "Salam untukmu, ya Muhammad." "Iya, ya malaikat. Tapi ada juga orang yang mengirim salam buatmu, ya Muhammad." "Soe kirém saleuem?" "Awak uteuen bayi." Geusôi Nabi Muhammad, "Awak uteuen bayi keu nyoe pat dum awaknyan, nyoe siteungoh keunoe, siteungoh teuk ipat lam nuraka." Geutanyong Nabi, "Man na ureuëng uteuen bayi lam nuraka?" "Ramé, Muhammad." "Peue salah awaknyan?" "Nyan nyang bék tanyong bak lôn. Tapi mereka mengirim salam dari neraka, Muhammad." Nyoe satu contoh, bék ilah ureuëng uteuen bayi ka preh kée lom barô malam nyoe. Ha, ilom mubuet. Sapeue hanjeuet tapeugah. Contoh. Beudôh Nabi ban geudeungoe masih ada umatnya tersisa di neraka, Nabi hana teunang. Geubeudôh Nabi geuplueng bak pintoe nuraka. Ternyata di pintoe nuraka masih ada malaikat yang menjaga. Malaikat Malik nyang jaga nuraka. Geukheun lé Nabi, "Wahai malaikat, cepat buka pintu, cepat buka pintu nuraka." Hum, geubuka pintoe. Apui nuraka, hum, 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 inot teubiet u luwa. Apui nyan ka jameun inot teubiet u luwa. Begitu melihat Nabi Muhammad, api itu mundur. Ya trét apui, uyueb itreun keudeh apui, iplueng pakon ikalon Nabi Muhammad. Haram dia memakan Nabi Muhammad. Apui yoi keu Nabi Muhammad. Kenapa? Api itu Allah jadikan daripada Nur Muhammad. Apui yoi kalon Nabi Muhammad. Itamong u dalam, uyueb iplueng. Nyan ieu Nabi. Teu ieu tanyoe neuku ikawot. Tamong bang. That trét ka kupreh. Neupiôh, neupiôh bang. Rukok neupeutamong. Keh na i dalam. Man meunyoe ka iplueng apui, apui ka gadôh, ureuëng ka tinggai. Nyang keu watée tinggai ureuëng nyan geuseutôt lé Nabi, ban geutreun Nabi, oh, ban geutreun Nabi, "Pat gampông?" "Uteuen bayi, ya Rasulullah." "Nyan peue jeuet keunoe?" "Alahum, ya Rasulullah, han tajeuet meupeugah pih." "Man droeneuh na neupatéh keu Tuhan?" "Hai keu Tuhan kiban han tapatéh, ya Rasulullah, cit tapatéh. Ma kuseumayang han kutem." Nyan keu gara-gara tinggai seumayang. "Na hana kupuasa, ya Rasulullah." "Man keu Tuhan kapatéh?" "Kupatéh." "Keu lôn kapatéh, Nabi keuh?" "Kiban han tapatéh, ya Rasulullah. Hai kamoe kan lagée abah nyan cit na ka khauri mulod, adak tangkot-kongkot surée meunan. Yue uteuen bayi. Kamoe sabe mulod peugah dakwah lom. Han tapeugah dakwah tampa di geuchik. Sabe lakée péng peugah dakwah. Uroe nyang terakhir kuai dakwah neuh. Kayak lapor nyan lam nuraka." Hai meunan lah contoh. "Berarti kah kapatéh keu lôn kan?" "Lôn patéh, ya Rasulullah. Na pernah lôn meuseulaweuet lam watée nyan. Watée lheueh dakwah kan ka meuseulaweuet. Watée keuneuk woe ka geudhôi teungku watée nyan. Meuseulaweuet kamoe keu droeneuh." "Oh, meunyoe meunan patéh keu Allah. Amantu billah, amantu bir Rasul." Itu iman. "Meunyoe meunan ka jeuet teubiet," kheun Nabi. Nyang keu geumat bak jaroe, baru teubiet. Nyan lam nuraka meurumpok syafaat na teu beda ngon umat Nabi laén. Umat Nabi laén leupah nuraka habéh. Tôb pintoe nuraka gunci, malaikat geuminah aju. Minah malaikat, peue urusan malam, hana teubiet lé. Takheun meusi contoh, Nabi umat Nabi Nuh, lam nuraka ideh cen-cen wai, "Nabi Nuh, neutulông kamoe." Geutôi Nabi Nuh, "Kiban kutulông lam apui, lam ie hanjeuet kutulông awai." Umat Nabi Nuh ka lam ie lham. Meulam ie hanjeuet kutulông, lam apui ka kutulông. Oh, goodbye, Mas. Dadah, dadah, dadah. Nyang bak geudadah nyan sakét that. Sebab na ureuëng tulông, hai tem tulông keu cukôp sakét. Saban geutanyoe rubah honda ikeue keudè. Tabalap honda, oh, meusirak kulét pisang, puam ikeue keudè. Ureuëng lam keudè geusantai geuduek keudroe. Geumeusu sidroe ureuëng beudôh ju, bacé ka iplueng hôi. Cukôp sakét nyan, cukôp sakét. Cukôp sakét. Bak han geubantu. Dak meh bèk geupeugah nyan lom. Nyo. Kadang-kadang ureuëng poh ngon ureuëng peugah teungku leubeh sakét keu até ureuëng peugah. Idroeneuh lakée meu'ah contoh, watée darurat militer, ayah droeneuh icok lé, lakée meu'ah lé oknum teuntra watée nyan meusi icok dan ipoh ayah droeneuh maté. Tapi dudoe terbukti bahwa na ureuëng tunyok ureuëng sampéng rumoh. Soe beungéh neuh keu ureuëng tunyok ngon keu ureuëng poh maté? Nyan leubeh beungéh takeucuak, takheun nyoe kudam keu trok bak tujoh boh keuturonan. Padahai jih mipoh tan nyang poh hana tadam nunggu. Kan beungéh teuh keu ureuëng tunyok lom nyang keu meunan. Nyan paleng hék umat Nabi laén lagée nyan. Lheueh duek awaknyan cai-cai keudroe lam neuraka, hana bantu, hana bantu, hana bantu. Nyan kok sakét nyan. Tapi beda geutanyoe ngon umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad trok bak lapui geujak cok geutanyoe. Nyoe keuh nyang taharapkan lé geutanyoe malam nyoe deungon tapeugét maulud. Mudah-mudahan nanti di akhirat, andai kata geutanyoe geupeulop lam nuraka lé Allah, tapi talakée bék, hai tateun nuraka Allah, apui rukok tutong payah tacén. Tapi andai kata pih, ya Allah, kamoe nyoe na jatah nuraka, ya Allah, le that salah kamoe malam nyoe, ya Allah, le salah kamoe, ya Allah, kamoe na jatah nuraka. Tapi nyang kamoe harapkan, ya Allah, neubi, ya Allah, Nabi kamoe, Nabi Muhammad, kamoe nyoe malam nyoe umat Muhammad, neubi Nabi kamoe beutroh geujak seutôt kamoe lam nuraka. Nyan nyang taharap, ya. Mudah-mudahan talakée bak Allah beumeureumpok syafaat di akhirat. Meunyoe talakée meunan weueh teuma, tatakot han geutueng, leubeh gét tabeuet jaroe tameudoa. Neubeuet keu jaroe geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran sesat lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyan awak.